залуу бүтээлшэн, харин энэ наһандаа яһала нэрэтэй, туршалгатай болоһон Дахалай Жамбалов, Саян ба Эржена Жамбаловтанай мэдээжэ гэр бүлын хүбүүн өөрынгөө ажабайдалайнгаа нэгэ үдэртэй хубаалсаба. Сайн байна, би Дахалай Жамбалов, Буряад драмын театрай зүжэгшэнби. Тиигээд мүнөө сагта карантинда һуунаб. Тиимэһээ залуу зүжэгшэнэй ажабайдал тухай хөөрэжэ үгэхэб. Бага наһандам аба эжымни Цыбиков Булат Викторовичта, түрүүлшэн морин хуурай багшадамни намайе үгөө. Тиигээд морин хуурта ехэл дурагүй байгааб, эбдэйшье туршааб. Тиихэдэм абамни морин хуурынь заһаад үгөө. Аба эжы, һайн даа. Гансал колледжтэ орожо, морин хуурта дурлааб. Хоёрдохи багшамни Ашоров Галсан Иннокентьевич. Би энэ хоёр багшатай уулзаһандаа ехэ омогорхоноб. Мудрость от Дахалая Жамбалова. Гоё хүгжэм бэшэхын түлөө һайнаар эдеэлхэ хэрэгтэй. Тиимэ гү? Без этого никак же. Ага. Мяха эдихэ. Фарш. 10-аад жэл шахуу зүжэгүүдтэ хүгжэм бэшэнэб. Сажин абгаймни, Буряад театрай найруулагша, драмын хүгжэм бэшэжэ һургаһан намайе. Һүүлшын зүжэгүүд соо «Алдар 9 секунд», «Үнгэрһэн саг хэбшээн», «Её зовут Бальжин» гэхэ мэтын Сажин абгаймни хүгжэм бэшээ, би аранжировка хээб. Зай, Москва хотодо нүхэдүүдһээ «Сүрэ аялга» гэһэн минии хүгжэмдэ видеоклип буулгаабди. Зэ, дахин уулзатараа баяртай, минии нүхэдүүд.